Rov qab los mus sib ntsib hais nyob zoo dua thiab kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib tsoom mloog los rau ib tsoom tub npoj ntxhais hluas uas hmov thiab tshua. Kuv tus tham los yog tus ces suab ncauj lo lus zoo siab ntau uas kuj tseem muaj caij nyoog rov tau tig los mus ntsib peb txhua leej txhua tus dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws, neb txhua tus los kuj tseem yuav ntsib thiab tau txais txoj kev ua noj qab nyob zoo xwb. Tsis tas li ntawd los kuj ua tsaug ntau rau kuv tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas nej ib txwm hom keev txhawb nqa kuv uas yog tus ces suab ncauj lo lus tham zaj kwv huam uas yog Yeeb Tsim Nuj thiab Nkauj Sua Yees ua ntu zus los txog kiag rau ntu Tub Lij Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim. Es yog ntawm tom ntej kuv ho muab lub npe pauv los mus tham hu ua Tub Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm dua. Es xav qhia rau kuv tsoom phooj ywg tsoom mloog paub hais tias txij li ntu no los yav tom ntej ces kuv yuav tsis rau lub npe hu ua Tub Lij Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim lawm, es kuv ho yuav muab pauv los mus tham txog ntawm Lij Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim tus Tub Nuj Toog. Es cia tom ntej no kuv muab rau lub npe hu ua Tub Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm lawm xwb, es kom kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog, nej txhua tus mloog neb thiaj li nkag siab thiab thiaj li tsis yuam kev. Yog li tsam nej ib txhia ho xav hais tias ua li cas nyob rau hauv daim duab twb rau lub npe hu ua hais tias yog Tub Lij Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim no, tiam sis ua cas cov ntsiab lus ho tham txog Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkaus nkaus xwb. Es yog no tom ntej ces kuv thiaj li muab pauv los mus tham li no lawm, es rau lub npe hu ua Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm, kom kuv tsoom saib tsoom mloog sawv daws nej mloog lawv thiaj li tsis nyuaj siab, thiaj li yuav lom zem thiab zoo mloog thiab. Tsis tas li ntawd xwb los kuj thov txim ntau los ntawm kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Tej zaum muaj qee lub ntsiab lus kuv tus tham los yog tus cev suab ncauj lus kuj ho muab hais yuam kev. Tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov npe, vim yog hais tias cov npe los kuj ntau ntau kawg nkaus li thiab. Tej zaum kuj muab lub npe tod coj los mus hu rau tus no lawm, tej zaum kuj ho muab tus no lub npe coj mus hu rau tus tod lawm xwb. Rau los thaum kuv tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog yog muaj qee lo lus kuv hais yuam kev lawm, los vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab zam txim rau kuv uas yog tus tham thiab no nawb mog. Es yog li no, yog no tom ntej kuv yuav thov nquag hu yaum coj caw kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog rau ib tsoom tub npoj ntxhais hluas hmov thiab tshua sawv daws, peb ho rov qab qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis rov tig los mus koom nyob li ntu no, seb kuv tus tham ho muab tham tau mus zoo li cas thiab. Es cia kuv muab pib txij li nram qab no. Thaum Nkauj Ntxawm yees nws lub me cev muaj zam lub cev ntaj ntsug ua ib tug noog yaj yuam dawb thiab ya yuj li plaws rov qab mus txog rau qaum ntuj teb, ces Nkauj Ntxawm thiaj rov qab hloov lub cev ua ib lub me cev hluas nkauj zoo nkauj ntxiag plaub hau ntxhee yees, muab txub ke taug kev rov qab nkag mus txog rau puag tom vaj loog. Nkauj Ntxawm cov viv ncaus lawv mam tso qhov muag ntsia ua cas Nkauj Ntxawm txawm siv rov qab mus nrhiav tau Nkauj Ntxawm txhais khau los lawm thiab. Nkauj Ntxawm ho tuav rawv ob txhais khau rau ntawm tes lawm. Nkauj Ntxawm cov viv ncaus thiaj li tau tsa ncauj nug thiab hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ab, niam laus Nkauj Ntxawm, ua li cas koj txawm siv rov qab tau ob txhais khau lawm? Puas yog hais tias koj rov qab mus nqa koj txhais khau puag yaj yeeb teb, los yog hais tias leej twg xa tuaj rau koj na? Au, kuv cov viv ncaus sawv daws, twb yog hais tias kuv rov qab mus nrhiav puag yaj ceeb teb xwb os. Tiam sis kuj hmoov zoo hais tias kuv rov qab mus txog rau thaj chaw ntawm lub pas dej uas peb ho keev mus da dej ntawd, ces ua cas ho ntsib ib tug leej nus Hmoob lub npe hu ua Nuj Toog no. Nws kuj yog ib tug leej nus Hmoob uas siab zoo kawg nkaus li thiab. yog tus thaum ntawd uas peb pom nws khaws tau kuv txhais khau thiab tuav rawv rau ntawm nws txhais tes ntag. Thaum ntawd peb kuj xav hais tias nyob li tsam hais tias nkawd yog neeg phem xwb, tiam sis thaum kuv rov qab mus nrhiav ces kuj ntsib nws, yeej yog hais tias nws rov qab nqa kuv txhais khau tuaj nrhiav tus tswv no. Ces qhov tab tom ncaj hais tias kuv rov qab mus txog, nws thiaj li tau muab txhais khau ntawd rov qab rau kuv xwb os. Ua es nim muaj li ntawd ntag niam laus Nkauj Ntxawm. Yog ua li cas tus leej nus Hmoob uas koj hais ntawd, ntxim li hais tias nws yuav siab zoo kawg nkaus li thiab. Nws pom koj ib leeg xwb kuj tsis ua phem rau koj thiab. Tsis tas li ntawd los nws tseem rov qab nqa koj txhais khau tuaj nrhiav koj thiab. Yog li ntawd tej zaum nws lub siab kuj zoo thiab yom. Raws li kuv ntsia xwb, ntxim li hais tias nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab los mas kuv cov viv ncaus. Tsis tas li ntawd xwb, los nws kuj yog ib tug leej nus Hmoob uas zoo nraug kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj txawm txawj hais lus tau zoo kawg nkaus li thiab hov. Dua qhov ntawd los nws kuj txawm txawj tshuab qeej tau zoo mloog kawg nkaus thiab kho siab tshaj plaws li thiab tiag. Nkauj Ntxawm cov viv ncaus thiaj li hais txuas ntxiv rau Nkauj Ntxawm dua hais tias, niam laus Nkauj Ntxawm, tsis txhob hais tias koj muaj siab rau Hmoob neeg yaj ceeb ntawm no nawb mog. Tsis txhob hais tias koj muaj siab rau tus hluas ntawd los. Nkauj Ntxawm kuj luag luag ces Nkauj Ntxawm txawm hais txuas ntxiv rau cov viv ncaus hais tias, kuv cov viv ncaus sawv daws, zoo li hais tias kuv sab sab thiab kuv yuav tau mus so lawm na. Yog hais tias nej mus ncig ua si no ces nej kav tsij mus ib chim nej mam li los, mus qhov twg los ua zoo saib nawb mog. Ces Nkauj Ntxawm txawm nkag mus rau tom Nkauj Ntxawm chav lawm xwb. Yog li ntawd Nuj Toog thiaj li thaum hais tias Nuj Toog muab tau txhais khau rov qab rau Nkauj Ntxawm tag, ces Nuj Toog twb yeej tsis paub li hais tias Nkauj Ntxawm twb tsis yog neeg yaj ceeb, Nkauj Ntxawm ces txawm yog huab tais qaum ntuj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm xwb. Nuj Toog kuj tsuas xav hais tias, Nkauj Ntxawm lawv kuj tsuas tau qhia thiab hais rau Nuj Toog hais tias Nkauj Ntxawm ces tuaj ntawm lub zos, kuj ua lub zos Ceeb Tsheej no xwb. Yog li ntawd Nuj Toog kuj xav tau hais tias tej zaum lub zos Ceeb Tsheej no yuav nyob tsis deb ntawm no npaum li cas xwb. Ib hnub twg tej zaum Nuj Toog yuav muab xub kev taug kev mus kom txog. Nuj Toog kuj kev taug kev thiab nqis los kiag xav txog hais tias ua cas tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawd yuav mus txawj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Lub suab ncauj lo lus los ua cas yuav mus qab zib tshaj plaws li thiab. Rau ib txij li thaum hais tias Nuj Toog loj hlob, nto hluas nraug sib tsum li no, twb tsis muaj ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob qhov twg yuav tuaj yeem nkag mus nyob tau rau hauv Nuj Toog txoj kev xav. Tiam sis ua cas suav ib txij li thaum hais tias Nuj Toog pom kiag Nkauj Ntxawm xwb, zoo li hais tias Nuj Toog lub siab thiab lub hlwb yeej tsuas yog hais tias xav ntsoov txog Nkauj Ntxawm nkaus nkaus li xwb, kuj ua rau Nuj Toog tsis nkag siab Nuj Toog tus kheej tag li thiab. Ib me chim zoj thaum twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm, ces Nuj Toog ho mam li muab xub kev rov qab taug kev los mus txog rau pem nram zos no. Lawv twb nyob nyob los mus tau rau ib lub caij ntuj tom qab lawm, ces nyob los muaj ib hnub, hnub no Nkauj Sua los rau Nkauj Sua leej niam leej txiv. Nkauj Sua leej niam leej txiv ces kuj yog Nkauj Kab Ziag thiab Tub Tsab, uas puag thaum ntawd Nkauj Kab Ziag yeej nyiam nyiam hlub hlub Nuj Toog leej txiv uas yog Lij Xeeb kawg nkaus li. Tiam sis Lij Xeeb ho mus muaj tau Nkauj Xyo Mim uas yog tus ntxhais hluas nkauj Hmoob dab ntxaug lawm. Es Lij Xeeb yeej paub hais tias Nkauj Kab Ziag yog nkauj nom nkauj tswv yog thawj tsis zoo ib tug me ntxhais, ces Lij Xeeb thiaj li tsis muaj txoj hmoo yuav mus yuav thiab coj los nrog Lij Xeeb nyob. Lij Xeeb thiaj li txiav txim siab cia Nkauj Kab Ziag mus yuav Lij Xeeb tus npawg Tsab ntawd lawm xwb. Ces twb los txog kiag rau lub vij ceeb no, Lij Xeeb thiaj li mus yuav tau Nkauj Xyo Mim thiab muaj Nuj Toog thiab nws tus muam Nkauj Kub Ci. Ho nyob li ntawm Nkauj Kab Ziag thiab Tub Tsab nkawd los kuj los mus ua neej sib hlub ntsiag to, kuj los mus yug tau ib tug ntxhais uas yog Nkauj Suab Cua ntawd thiab. Rau ib txij li thaum hais tias Nkauj Suab Cua loj hlob tau hluas nkauj sib tsum, yeej yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag. Tsis tas li ntawd los suab ncauj lo lus kuj yog hais tias zoo zoo kawg nkaus li thiab. Rau qhov ntawd los yeej yog hais tias nquag nquag, tej niam tej txiv, niam txiv kwv tij neej tsa, niam hlob txiv ntxawm qab zej hauv zos yeej cav nroo ntws hais tias yog leej twg tau Nkauj Suab Cua mus yog poj yog sev, tej zaum lub neej yuav tsum ntseg xwb xwb li. Tiam sis ib tsoom tub npoj ntxhais hluas cov hluas nyob koom zej koom zos, lawv kuj tsis muaj ib tug twg yuav tuaj yeem mus nyob tau rau hauv Nkauj Suab Cua lub siab dua li ntawm Nuj Toog lawm. Tiam sis nyob li ntawm Nuj Toog los kuj tsis tau xav hais tias yuav hlub yuav nyiam Nkauj Suab Cua li thiab. Nyob los tau ib lub caij ntuj tom qab raws li hais ntawd, ces muaj ib hnub Nkauj Suab Tsua tseem tau nrog Nkauj Suab Cua leej niam thiab leej txiv nkawd taug kev tuaj mus rau pem tom teb, mas Nkauj Suab Cua yeej tsis muaj ib tug viv ib tug ncaus yuav yog niam txiv ib plab yug li, zoo ib yam nkaus li Nkauj Kub Ci uas yog Nuj Toog tus nkauj muam ntawd xwb thiab. Hnub no Nkauj Suab Cua txawm nrog Nkauj Kab Ziag uas yog nws leej niam thiab nws leej txiv uas yog tub Tsab lawv taug kev mus rau puag tom teb. Ces ua cas los nyuam qhuav taug kev mus dhau plaws ntug zos li pem tom ntej, ua cas tseem mus ntsib ob niam txiv cov laus laus kawg nkaus li, li ib leeg ib tug pas taug kev los mus sib ntsib, mas yeej tsis sib hu tsis hais ib lo lus li thiab, vim yog yeej paub hais tias cov co no thiab cov Hmoob ces yeej tsis tshua sib nkag siab lo lus pes tsawg. Ces ua cas thaum lawv mus sib dhau plaws lawm xwb, ob niam txiv cov laus laus no mam tig los mus ntsia ua cas tus me ntxhais Nkauj Suab Cua ntawd yuav mus zoo nkauj tshaj plaws li. Ces txawm ua rau ob niam txiv cov ntawd khib khib tas zog, vim yog hais tias ob niam txiv cov ntawd yeej tsis nrog leej twg muaj ib tug me nyuam li. Ces yog hais tias nkawd pom leej twg tej me nyuam zoo nkauj zoo nraug mas ua rau nkawd khib khib tas zog, ces nkawd yeej tso dab tom kom tuag mus li xwb. Ces thaum ob niam txiv cov mus dhau plaws sib zam kiag dhau plaws ntawd nkawd tig los mus ntsia, ces ua cas txawm pom Nkauj Kab Ziag thiab tub Tsab nkawd tus me ntxhais Nkauj Suab Cua loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag ntxim hlub heev li. Nkawd thiaj li nrhiav tau lub tswv yim hais tias txawm li cas los yuav tsum tua kom tau tus me ntxhais no pov tseg xwb xwb li no. Ces ob niam txiv cov ntawd tus leej txiv los kuj txawj txawj lus Hmoob tas zog thiab, nws thiaj li tig loo rov qab los thiab hu nrov nkuav tom qub qab hais tias, Ob tug phoj xiaj, nej tos me ntsis tso, wb ob niam txiv laus muaj lus xav nrog neb tham me ntsis. Ces txawm ua rau Nkauj Suab Cua nrog rau Nkauj Suab Cua leej niam leej txiv lawv kuj hnov, lawv thiaj li nres nroos thiab rov qab tig loo los. Yog li no Nkauj Suab Cua leej txiv kuj xav zoj hais tias, Ab, ua cas ho hais lus Hmoob thiab? Tsam ob niam txiv cov laus no txawj lus Hmoob pob. Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li rov qab tig loo los, ces txawm hais rau Nkauj Suab Cua thiab Nkauj Suab Cua leej niam hais tias, Koj niam thiab me ntxhais Nkauj Suab Cua, neb tos me ntsis seb kuv yog ob niam txiv cov laus ntawd hu peb os. Ub, yawm txiv, puas yog koj hu peb na? Ces ob niam txiv cov laus ntawd txawm teb nrov nkuav hais tias, Ub, yog los mas. Twb yog hais tias wb ob niam txiv no laus laus, wb tsis muaj tub muaj ki li, wb txom nyem heev li, wb tsis muaj chaw nyob tsis muaj mov noj li, wb tshaib tshaib plab li, nej puas kam muab ib qho mov rau wb noj? Ces Nkauj Suab Cua leej txiv txawm xav xav tias, Ub, noj mov xwb, lawv los kuj ntim ib nyuag qho mov tau coj mus noj ua su rau puag tom teb thiab, ces muab ib qho rau ob niam txiv laus no noj los tsis ua li cas. Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li hu nrov nkuav hais tias, Me ntxhais Nkauj Suab Cua, nqa koj ib qho mov ntawm koj los, muab ib qho rau ob niam txiv no tau noj so, tseg ib qho ib chim peb tau noj su kom muaj zog ua teb xwb os. Aw, ua li os kuv txiv. Nkauj Suab Cua kuj ev lub kawm los mus tso nkaus, ces Nkauj Suab Cua kuj tshawb tsuag tsuag, lawv kuj ntim tau ib co mov rau ntawm ib daim nplooj tsawb. Nkauj Suab Cua thiaj li muab dam kiag ib leeg ib yav, ces txawm muab kiag ib qho nruab nrab ntawd cev kiag rau ob niam txiv laus ntawd lawm. Ob niam txiv laus twb txais nkaus tau qhov mov lawm los ua cas ob niam txiv cov ntawd yuav tsum nrhiav kom tau lub tswv yim ua kom tau txoj kev chim tso, mas thiaj li tuaj yeem yuav tso tau dab mus tom kom tau tus me ntxhais ntawd no pov tseg ntag. Vim yog hais tias nkawd tsis muaj tub muaj ki ces nkawd khib khib tas zog li. Yog leej twg muaj tej tub tej ki loj hlob ntau nkauj ntau nraug zoo nkauj zoo nraug txawj ntse, mas nkawd yeej nrhiav txoj hau kev tua pov tseg xwb xwb li. Ces thaum no tus yawm txiv laus ntawd txais kiag tau pob mov ntawm Nkauj Suab Cua txhais tes, nws txawm luag ntxhi rau Nkauj Suab Cua ntag. Nws txawm cev kiag pob mov rau tus leej niam lawm. Ces ua cas tus leej txiv txawm rov qab hais txuas ntxiv hais tias, Ub, tub a, wb ob niam txiv laus no taug kev, wb tsis muaj dab tsi ua luag li, wb thov koj rab txuas ua luag yom puas tau? Mas caij nyoog ntawd tej riam tej txuas yeej yog hais tias ntaus nyuaj nyuaj tas zog vim yog hais tias nrhiav tsis tau hlau los mus ntaus. Ces Nkauj Suab Cua leej txiv txawm teb thiab hais rau ob niam txiv laus, ob niam txiv co laus ntawd hais tias, Ab txiv a, mov los kuv twb muab rau neb noj lawm, es li kuv rab txuas ntawm no yog kuv muab rau neb lawm ces kuv tsis muaj txuas yuav ua teb lawm es neb xav li cas? Tej zaum kuv yuav tsis muab rau neb na, vim yog hais tias txuas tej los ntaus nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Yog hais tias muaj ntau no ces kuv muab rau neb los tau kawg los mas. Tiam sis peb peb niam txiv tub no ces tsuas yog hais tias ib leeg muaj ib rab txuas li no xwb, mas peb luaj teb peb yeej tseem yog hais tias txuag kawg nkaus li hos. Yog muab rau koj lawm ces ntshe kuv yuav nrhiav tsis tau txuas coj los mus luaj teb lawm, es koj txhob xav li cas. Ob niam txiv laus kuj txawm co co haus hais rau Nkauj Su leej txiv hais tias, Au, tau kawg los mas, tab txuas xwb tsis kam muab rau wb los tsis ua li cas. Ces ob niam txiv laus txawm cia li taug kev ua ob tug ntsej muag dub nciab fiav nciab dhau plaws rau puag tom qub qab lawm. Yog li no Nkauj Suab Cua thiaj rov qab muab kiag cov mov qhwv tsuag tsuag cia cia kiag rau hauv kawm lawm ntag. Yog li no Nkauj Suab Cua leej txiv txawm hais rau Nkauj Suab Cua thiab Nkauj Suab Cua leej niam hais tias, Koj niam thiab me ntxhais, los peb mus kav liam puas chawj, txawm li cas los twb muaj ib qho mov rau nkawd noj lawm thiab. Ces ua cas los nyuam qhuav mus rho plaws tsis deb pes tsawg tom ntej xwb lauj, ua cas Nkauj Suab Cua txawm sis ntog vij voog zom ntua rau hauv av lawm ntag. Tos nco xwb ces ua cas Nkauj Suab Cua twb ntsaj hlawv rau leej niam leej txiv hais tias, Ua, kuv niam thiab kuv txiv, ua cas muaj mob kuv lub hauv siab li os, kuv mus tsis tau lawm na. Leej niam thiab leej txiv rov qab tig loo los mus ntsia tus me ntxhais ces, o, ua cas tus me ntxhais twb zaum ntua hauv av pos rau lub hauv siab lawm xwb. Nkauj Suab Cua leej niam thiaj los mus puag ntsis tus me ntxhais hais rau Nkauj Suab Cua hais tias, Niam, tus me ntxhais yog ua li cas rau nws lawm os, mob nws qhov twg? Leej niam thiaj li muab lub kawm ntawm Nkauj Suab Cua nraub qaum daws tsuag tsuag tso plhuav tseg ntawd. Ces ua cas zoj tib pliag xwb Nkauj Suab Cua ntsej muag daj tseem lawm ntag. Nkauj Suab Cua ua tsis tau pa lawm lauj. Nkauj Suab Cua thiaj li hais rau leej niam leej txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas ceev ceev kuv lub hauv siab, mob mob kuv lub hauv siab heev li os. Thaum no Nkauj Suab Cua saib tsis tau lawm. Nkauj Suab Cua leej niam thiaj li hais rau Nkauj Suab Cua leej txiv hais tias, Koj txiv, tsis tau lawm os, tsuag tsuag wb tus me ntxhais sawv tsis tau lawm. Koj cia li ev wb tus me ntxhais tso, wb rov qab muab txub ke mus rau puag tom zos lawm xwb. Mus hais niam txiv kwv tij neej tsa seb puas muaj txoj hau kev pab wb tus me ntxhais lawm xwb os, tsuag tsuag koj txiv. Thaum no thiaj li ua rau Nkauj Suab Cua leej txiv npau taws vog lawm ntag, tas zog hais tias, Ab, puas yog hais tias ob niam txiv co laus ntawd lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees tso, nkawd txoj txwm tso dab tuaj tom kuv tus me ntxhais lawm xwb ntag. Thiaj yog hais tias nkawd pom kuv tus me ntxhais ua rau nkawd khib khib li nkawd txoj txwm tso dab tos lawm xwb. Kuv cas tsis tau ua txhaum nws tus pim txeeb nkaj dab tsi tso, ua cas lub siab yuav mus ntes ntuj phem ua luaj li. Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li mus tuav nkaus Nkauj Suab Cua sab caj npab tes hais rau Nkauj Suab Cua hais tias, Me ntxhais, yog hais tias mob mob koj no ces sawv los txiv ev koj peb mus tsev, lub siab ntev nawb mog, ib pliag zoj xwb peb rov qab mus txog rau tom tsev ces mam li mus hais kom hlob lawm tuaj pab os. Kuv tus me ntxhais tshuab lub siab kom tus tus yuav tsum tsis ua li cas nawb mog. Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li ev Nkauj Suab Cua, lawv peb niam txiv tub thiaj rov qab khiav muab txub kev taug kev tseem ncoob rov qab los rau puag tom zos no lawm xwb. Ib me pliag zoj tus niam nkauj hnub twb tawm siab ntshua, niam txiv kwv tij neej tsa qab zej hauv zos ces twb mus liaj mus teb dua zom zaws lawm. Thaum no Nkauj Suab Cua thiab Nkauj Suab Cua leej niam leej txiv lawv peb niam txiv tub mam khiav vij voog los txog rau puag tom zos no. Ua cas lawv yeej caum tsis tau ob niam txiv co laus ntawd hlo li thiab, tsis paub hais tias cov ob niam txiv co laus ntawd nkawd lem mus txog txoj ncua kab ho taug mus rau txoj ncua kev twg li lawm. Thaum nkawd los txog ntua tom tsev ces kuj muab Nkauj Suab Cua coj mus tso pw kiag rau tim txaj, mas tam sim no Nkauj Suab Cua tib tug ntsej muag daj tseem lawm xwb, yeej ua tsis tshua tau pa li lawm ntag, pos rau lub hauv siab lawm xwb. Yeej ua rau leej niam leej txiv ces hau kev twb tag tsis pom qab yuav ua li cas. Leej niam leej txiv, thaum nkawd ev Nkauj Suab Cua los ces tej niam hlob txiv ntxawm kwv tij neej tsa cov uas pom, lawv twb khiav vij voog qab zej hauv zos sib qw ntsho pes tsuam tuaj hais tias, Tsuag tsuag, txiv ntxawm Ntxoov Sab nkawd tus me ntxhais ua li cas lawm? Yog Nkauj Suab Cua ua li cas lawm ua cas leej niam leej txiv ev los lawm xwb? Ces tej niam txiv kwv tij neej tsa, niam hlob txiv ntxawm qab zej hauv zos tsoom tub npoj ntxhais hluas cov uas tseem nyob hauv zej hauv zos yeej sib tw khiav ntsuag pes qees tuaj mus ntsia seb yog ua li cas rau Nkauj Suab Cua lawm no. Ib me pliag zoj xwb, ces niam txiv kwv tij neej tsa twb tuaj puv tsev pawg pes lug lawm. Tus txawj li cas los kuj tuaj ua li ntawd, tuaj kho tuaj cawm seb puas tau Nkauj Suab Cua. Ces nyob kiag rau hnub no los ho tab tom ncaj hais tias Lij Xeeb thiab Nuj Toog leej niam nrog rau Nuj Toog tus muam Nkauj Kub Ci los ho tab tom muab txub kev taug kev mus rau puag tom teb mus dhau plaws ntawm ntug zos lawm thiab. Lawv twb ho tsis pom thaum uas Nkauj Suab Cua thiab Nkauj Suab Cua leej txiv leej niam lawv los rau hauv zej hauv zos. Ces cov txiv hlob uas txawj txawj khawv koob tas zog ntawd yeej tuaj ua dej rau Nkauj Suab Cua haus tag, tuaj ua khawv koob tshuab tag rau nyob li tsam hais tias lam rau niam dab poj ntxoog rau ncua yam kab taug yam kev los ua li cas ua tag zoo li qub xwb. Nkauj Suab Cua yeej tseem zaj huj hwm nroo tas zog hais tias, Kuv niam, mob mob kuv lub plab li os. Leej niam ces txhawj tas zoj tas zog ua kua muag ntws si lawv tsis pom qab yuav ua li cas. Thov tas zoj tas zog hais tias txiv hlob txiv ntxawm, niam hlob niam ntxawm, nej txawj li cas es thov pab kuv tus me ntxhais thiab, kuv muaj nws ib leeg xwb. Tus twg los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, qhov ua tau ces tsuas yog hais tias muab lub qhov muag coj los mus ntsia xwb, ib ce ces yoob tag, yeej tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Nyob rau thaum no, ces Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, koj niam, nej nyob ntawm no tos na, kuv khiav khiav mus rau pem Npawg Lis Xeeb tso, ces kuv mus hais kom Npawg Lis Xeeb thiab Tub Nuj Toog nkawd pab tuaj saib wb tus me ntxhais seb os. Ua li ntawd koj txiv, kav tsij tsuag tsuag mus raws Hlob Lis Xeeb lawv tuaj saib seb wb tus me ntxhais ua li cas lawm os. Nkauj Suab Cua leej txiv thiaj li khiav khuav mus txog ntua rau pem Lij Xeeb lawv tsev los ua cas kaw qhov rooj nti lawm xwb. Thiaj li nug tsuag tsuag cov me nyuam yaus uas nyob ob cag puag ncig ze ntawm Lij Xeeb lawv lub vaj lub tsev. Lawv txawm teb hais rau Ntxoov Tsab uas yog Nkauj Suab Cua leej txiv hais tias, tij laug Nuj Toog lawv nyuam qhuav mus rho plaws rau tom teb lawm xwb os, kab tias tam sim no nyuam qhuav rho plaws ntug zos ib pliag zoj no xwb. Nyob rau hauv zej hauv zos cov laus neeg uas nyob hauv zej hauv zos tsis muaj leej mus teb, cov txawj txawj khawv koob, cov paub kev cai, paub dab qhuas, paub tab hnov xaiv thoob tsib to nrog, twb tuaj ua khawv koob rau tag lawm ne, lawv yeej tsis ntxim tsis kheev li. Yog li no, Ntxoov Tsab thiaj li muab xub kev khiav khuav raws kiag Lij Xeeb lawv qab, nyuam qhuav nce mus rau plaws rau pem tim lub dawm xwb, Ntxoov Tsab thiaj li hu nrov nkuav hais tias, Npawg Lis Xeeb, Tub Nuj Toog, nej tos kuv me ntsis soj, kuv muaj hauj lwm tseem ceeb xav nrog nej tham na. Ua cas Lij Xeeb thiab Tub Nuj Toog lawv nyuam qhuav mus rau plaws rau pem nram kwj ha xwb, hnov ib lub suab txiv neej yawg laus hu nrov nkuav puag pem laj tuaj. Lawv txawm nres nroos. Lij Xeeb thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Ab me tub, yog li hais tias leej twg hu hu kuv lawv qab tuaj ne, ces peb tos ib pliag seb lub suab ntawd khiav tuaj txog ho yog leej twg. Nuj Toog thiab lawv nyuam qhuav nres tos ib pliag zoj xwb, ces ua cas khiav vij voog tuaj txog ntua txog siav qhi, ho yog Ntxoov Tsab xwb. Lij Xeeb thiaj li hais rau Ntxoov Tsab hais tias, Ub, npawg Ntxoov Tsab, yog koj xwb los sav? Yog muaj teeb meem dab tsi ua cas koj ho tuaj caum peb cov niam txiv tub ceev ua luaj li koj? Ntxoov Tsab ua tib tug kua muag ntws si, ntsej muag liab ploog, yog li hais tias ntshai qee tsav qee yam heev li. Ntxoov Tsab thiaj li hais rau Lij Xeeb lawv sawv daws hais tias, Ub, npawg Lij Xeeb lauj, nej Tub Nuj Toog nej txhob ram maj mus tom teb li cas tso, nej rov qab mus rau nraum zos pab mus saib kuv tus me ntxhais seb yuav ua li cas. Tag kis no me ntxhais peb mus rau puag tom teb no, mus txog rau puag tom ib nrab ke xwb, ces ua cas wb tus me ntxhais Nkauj Suab tuaj cov li ntog vij voog rau hauv kev, hais tias mob nws lub hauv siab heev li. Tam sim no nws yeej sawv tsis taus li, ntsej muag daj tsees lawm xwb es thov nej mus pab thiab lauj. Tam sim no ces hau kev twm tag lawm, tsuas yog cia siab rau koj lawm xwb os Lij Xeeb. Nyob rau tam sim no, Nkauj Xyo Mim thiab Nkauj Xyo Mim tus me ntxhais Nkauj Kub Ci nkawd kuj tig loo rov qab los, ces txawm hais rau Ntxoov Tsab hais tias, Yawg Ntxoov Tsab, es muaj tiag li ntawd los? Yog li ntawd yog peb kav tsij rov qab mus tam sim no mus saib me ntxhais Nkauj Suab Cua saib yuav ua li cas rau nws lawm. Lij Xeeb thiaj li hais rau Ntxoov Tsab hais tias, Ob, yog hais tias muaj tiag li koj ces peb cia li mus tam sim no lawm xwb na. Koj niam, me ntxhais thiab me tub Nuj Toog, peb tuaj mus tom teb lawm, peb rov qab mus tsev tso, mus saib seb me ntxhais Nkauj Suab Cua ho ua li cas lawm. Ces thaum no Nuj Toog yog tus hluas zog, Nuj Toog thiaj li muab kiag xub kev khiav khuav ua ntej loo lawm, vim yog hais tias Nuj Toog yeej paub zoo hais tias Nkauj Suab Cua yeej ib txwm ho kheev nyiam Nuj Toog ua ntu zus, thiab ua zoo rau Nuj Toog ua ntu zus los mus. Thaum no yeej ua rau Nuj Toog mob siab kawg nkaus li thiab, Nuj Toog thiaj li khiav khuav ua ntej loo. Ces thaum no Ntxoov Tsab nrog rau Lij Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim thiab nkawd tus me ntxhais Nkauj Kub Ci lawv thiaj li taug kev tsis nroo lawv qab liag rov qab los. Nyob rau thaum hais tias Nuj Toog los mus txog ntua rau puag tom zos no, Nuj Toog thiaj li khiav khuav mus txog ntua rau nram Nkauj Suab Cua lawv lub tsev. Ces ua cas tej niam txiv kwv tij neej tsa niam hlob txiv ntxawm qab zej hauv zos twb tuaj puv nkaus tsev lawm, so kua muag zom zaws lawm xwb. Ces yog hais tias lawv ntsia Nkauj Suab Cua yeej paub hais tias cov Nkauj Suab Cua puas yog dim txoj sia, puas yog rov qab tsim txeeg rov los, vim yog hais tias ntsej muag daj tsees ho twb tso muag ib pliag zoj ib pliag zoj lawm. Vim yog hais tias ob niam txiv cov laus ntawd nkawd tso cov khawv koob dab tuaj mus tom tus neeg twg, mas tsis yog hais tias tom kom mob xwb, tiam sis yeej tso mus tom kom tuag li ntag. Tiam sis Nkauj Suab Cua kuj yog hais tias txoj sia kuj ntev thiab, tsis tas li ntawd, los tej zaum lub ntuj daim av niam nkauj hnub txiv nraug hli kuj tseem pab. Es sij hawm caij nyoog no Nuj Toog thiaj khiav khuv los txog ntua, lawv thiaj li thim zom zaws, lawv thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Me tub Nuj Toog, yog hais tias koj los lawm no ces tsuag tsuag koj pab los saib seb yog ua li cas rau peb ntxhais Nkauj Suab Cua lawm lauj, ua cas Nkauj Suab Cua yuav mus mob hnyav tag npaum li os? Nuj Toog thiaj li mus khawm nkaus Nkauj Suab Cua hais rau Nkauj Suab Cua hais tias, Nkauj Suab Cua, yog ua li cas rau koj? Mob koj qhov twg? Kuv yog Nuj Toog na, kuv twb los saib koj lawm. Koj ua lub siab loj na, koj yuav tsum tsis ua li cas, kuv yuav tsum cawm kom tau koj xwb xwb li. Thaum no Nuj Toog thiaj li cev zog tes los mus xuas kiag ntawm Nkauj Suab Cua tej ntsej muag tej mas tawm pw lug lawm xwb tiam sis ua cas txias zias xwb. Ib ce txias npaum no tiam sis ua cas ib sij tawm ib ce fws li. Ces rau tam sim no Nuj Toog yeej tsis tos Lej Xeeb lawv los txog li. Nuj Toog thiaj li hais kiag rau Nkauj Suab Cua leej niam hais tias, Niam ntxawm, koj mus nrhiav peb tug xyab rau kuv seb. Nkauj Suab Cua leej niam thiaj li mus muab kiag tau peb tug xyab lawv ncho pa lug, muab kiag rau Nuj Toog tag nrho. Nuj Toog txawm muab peb tug xyab ntawd coj los txeev tsuag tsuag khawv koob tag, ces muab peb tug xyab coj mus ncwm tsuag tsuag Nkauj Suab Cua lub pob pliaj los mus ti nkaus rau puag nram ntsis ko taw. Ib pliag zoj thaum Nuj Toog ua tag nrho li no xwb ces ua cas Lej Xeeb thiab Nkauj Suab Cua leej txiv, nrog rau Lej Xeeb leej niam thiab Lej Xeeb tus muam Nkauj Kub Ci los mam los txog. Lawv los txog ces ua cas Nuj Toog twb los cawm ua ntej lawm xwb. Ces thaum no Lej Xeeb yeej tsis cev tes mus pab ib qho li ntag. Lej Xeeb yeej tsuas yog hais tias ntsia saib nws tus me tub yuav cawm Nkauj Suab Cua li cas. Vim yog hais tias Lej Xeeb yeej ntseeg tau hais tias nws tus tub Nuj Toog tej txuj tej ci nws yeej sib nrawg nroos ib yam nkaus li nws lawm xwb. Thaum no Nuj Toog txawm ua tsuag tsuag li ntawd tag nrho, ces Nuj Toog txawm xuas zog hauv nws nqaws tsho thau kiag tau ib lub npij nyiaj los txog ntua. Nuj Toog thiaj li muab txeev tsuag tsuag khawv koob tshuab kiag peb pas rau lub npij nyiaj tag nrho. Nuj Toog txawm muab coj los mus so tsuag tsuag Nkauj Suab Cua ib ce puag pem pob pliaj los mus ti nkaus rau puag nram qab ko taw. Nuj Toog thiaj li hais kiag rau Nkauj Suab Cua leej niam hais tias, Niam ntxawm, koj nrhiav kom tau ib phiab dej tshiab tshiab los rau kuv seb. Nkauj Suab Cua leej niam thiaj li mus ces kiag tau ib phiab dej muab tso kiag rau ntawm Nuj Toog ib sab. Ces Nuj Toog txawm muab kiag lub npij nyiaj ntawd swb mus swb los ua cas txawm nres nroos kiag ntawm Nkauj Suab Cua hauv siab ntawm qab caj pas ntawd ntag. Ces li no Nuj Toog thiaj li muab kiag ob lub xib teg coj mus npuab nkaus nrog rau lub npij nyiaj rau ntawd. Nuj Toog txawm muab nws ob lub xib teg ntawd tig mus tig los, ces Nuj Toog txawm tib nyem thiab rho hlo hauv los. Nuj Toog muab kiag lub npij nyiaj tso plhuav ntawm ob lub xib teg nrov ploom rau hauv lub phiab dej xwb, ces ua cas txawm pom tib tug ntsia hlau nyob rau hauv ntag. Tus ntsia hlau ntawd yeej nyob rawv ntawm Nkauj Suab Cua lub hauv siab, yog tib tug ntsia hlau ntse ntsuav xwb, ces nrov ziag rau hauv ntag. Ces li no Nuj Toog thiaj li hais kiag tus ntxiv hais tias, Nej leej twg los tau pab mus nrhiav kom tau ib lub qe qaib rau kuv seb. Thaum no ib tug niam ntxawm thiaj li khiav khuav mus nqa kiag tau lub qe qaib nram zes los txog ntua, muab cev kiag rau Nuj Toog. Ces Nuj Toog ntsia zoj tam sim no zoo li hais tias Nkauj Suab Cua ib nyuag dim pa zog lawm ntag, ib nyuag ua tau pa zog lawm. Tiam sis zoo li hais tias tej dab ntawd yeej tseem nyob rau hauv Nkauj Suab Cua lub cev li. Yog li no Nuj Toog thiaj li muab kiag lub qe ntawd coj los txheev tsuag tsuag khawv koob tag, ces txawm muab lub qe ntawd coj los so thoob plaws Nkauj Suab Cua ib ce, puag pem yim hauv ti nkaus puag nram qab ko taw. Tag nrho ntawd xwb Nuj Toog hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej txhob nyob ntawm qhov rooj ntawm ko, nej khiav kom tag rau tim ntsa tsev tim no tso. Nuj Toog txawm muab kiag lub qe ntawd coj los txeeb kiag rau tim taw rooj. Ces Nuj Toog thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Suab Cua leej txiv hais tias, Txiv ntxawm Ntxoov Tsab, koj puas muaj phom li cas? Tiv koj ib rab phom seb. Ntxoov Tsab thiaj li mus lauj zog tau ib rab phom hmoob ntev, ib rab txhaij thi zim ntag. Yog li no Nuj Toog thiaj li muab ntim tsuag tsuag rau, taw ntsis rau tim lub qe qeb tib teb ua phom mas hav yeem lug xwb. Ua rau lub qe tid mas txawm txua tiam sis ua cas cov kua ho tsis yog kua qe uas yuav tawg daj rhuv, ho ua cas yog tib co pa dub nciab xwb. Vim yog hais tias lub qe ntawd Nuj Toog tau tshuab txuj tshuab ci tshuab khawv koob rau tag, coj los mus nqus thiab ntes tag nrho tus yawm txiv cau laus ntawd cov khawv koob dab, uas nws tso tuaj tom Nkauj Suab Cua thiab tso tus ntsia hlau tuaj tua Nkauj Suab Cua ntawd, ces thiaj li ntes tau cov dab tag nrho rau hauv lub qe ntawd lawm. Thaum Nuj Toog muab ntes tag nrho rau hauv, Nuj Toog thiaj li muab rab phom ntawd coj los mus tua, ces thiaj li ua rau tus yawm txiv cau laus ntawd cov dab ya khiav tag. Ib pliag zoj ntawd xwb, Ces mam li ua rau Nkauj Suab Cua rov qab ua tau pa ntsej muag rov qab pib tshiab tuaj ib pliag zoj xwb ntag, ces Nkauj Suab Cua txawm cia li quaj tau ua kua muag ntws si los, Nkauj Suab Cua txawm cia li hais tau lus lawm. Thaum no Nkauj Suab Cua mam tig los mus ntsia ua cas ho pom Nuj Toog nyob rawv ntawm Nkauj Suab Cua ib sab xwb. Nkauj Suab Cua ho mam li txam tsuag tsuag ob peb cag puag ncig, ua cas pom niam txiv kwv tij neej tsa, niam hlob txiv ntxawm twb tuaj ntsia pawg pes lug, taub hau txhij pes vus lawm xwb. Nkauj Suab Cua thiaj li hais rau Nkauj Suab Cua leej niam hais tias, Kuv niam, yog ua li cas rau kuv lawm? Thaum no mam li ua rau Nkauj Suab Cua leej niam uas yog Nkauj Kab Ziag rov qab zoo siab zog, thiaj li los mus tuav nkaus Nkauj Suab Cua txhais tes, lhwm ntsis Nkauj Suab Cua lub pob pliaj, hais rau Nkauj Suab Cua hais tias, Niam tus me ntxhais, nws twb tsis xeev rov los lawm los? Twb yog hais tias nws tsis nco qab lawm, es me tub Nuj Toog thiaj li tuaj kho tuaj cawm nws xwb os. Nws tsis xeev rov los lawm, niam zoo siab heev li os me ntxhais. Twb yog hais tias koj tsis nco qab lawm, es tej niam hlob txiv ntxawm tej viv ncaus coob coob thiaj li tuaj saib koj li no xwb. Thaum no Nkauj Suab Cua mam li tig los mus ntsia Nuj Toog. Nkauj Suab Cua thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Ua koj tsaug ntau ntau os Nuj Toog, uas koj tseem pab cawm kuv nyob rau zaum no thiab. Yog hais tias tsis muaj koj, ces xyov kuv puas yuav muaj txoj hmoo rov qab tau los pom kuv niam thiab kuv txiv ntxiv li lawm os. Tsis ua li cas li os Nkauj Suab Cua, txhua tsav txhua yam yuav siv kom tag nrho kuv lub peev xwm. Tsuas yog hais tias kuv pab tau koj xwb ces kuv twb hnov tau hais tias kuv zoo siab heev li tuaj lawm. Yog hais tias kuv tseem los tsis ntxav thiab los pab tsis tau koj nyob rau zaum no, ces ntshe kuv yeej yuav tsis zam txim rau kuv tus kheej mus kom tag tiam no li. Nyob rau thaum hais tias Nkauj Suab Cua rov qab tsis xeev rov los lawm, yog li no tej niam tej txiv thiaj li hais rau tub Nuj Toog hais tias, Me tub, es koj twb kho tau cawm tau me ntxhais Nkauj Suab Cua tsis xeev rov los lawm, koj puas paub hais tias yog tim tus xwb dab tsi tiag thiaj li ua rau me ntxhais Nkauj Suab Cua muaj tus mob txawv txaus ntshai npaum li no li? Ab, cov txiv hlob thiab cov txiv ntxawm, niam hlob niam ntxawm sawv daws txhua tus, raws li kuv saib no, zoo li hais tias muaj neeg lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees, luag siv txuj siv ci tso dab tuaj mus tos Nkauj Suab Cua lawm, thiaj li ua rau Nkauj Suab Cua muaj mob hnyav npaum li no xwb. Tiam sis txhob txhawj, kuv twb muab tshem tag pov tseg lawm. Tej zaum Nkauj Suab Cua yuav tsum tsis ua li cas lawm yog hais tias tus neeg ntawd nws tsis rov qab tso tuaj txuas ntxiv lawm. Es yog li ntawd txiv ntxawm thiab niam ntxawm, yog ua li cas tiag no, neb ho puas tau muaj kev txawj kev chim dab tsi nrog luag lwm leej lwm tus, es thiaj li ua rau luag txhob xwm tso dab tuaj tos Nkauj Suab Cua zoo li no? Nkauj Suab Cua leej niam leej txiv lawv kuj teb tias, Ab, wb ib nkawm niam txiv ntawm no yeej ib txwm dawb huv, cas tsis tau ua plaub ua ntug, tsis tau muaj xaiv muaj lus nrog ib leej tus twg kiag li thiab. Tiam sis kuv ntseeg tau hais tias tej zaum yuav tsum yog ob niam txiv cov laus ntawd lawm xwb xwb li ntag. Vim yog hais tias tag kis no peb mus txog rau puag nraum kev, txawm muaj ob niam txiv cov laus los mus thov ib qho mov noj, ces peb twb muab tau ib qho mov rau nkawd lawm. Tag ntawd ces nkawd txawm tsis zoo siab thiab, nkawd txawm hais tias yuav thov kuv rab txuas thiab no. Ces kuv kuj hais rau nkawd hais tias kuv tsuas muaj tib rab txuas no luaj teb xwb, yog kuv muab rau nkawd ces kuv yuav tsis muaj txuas luaj teb lawm ces kuv txawm tsis kam. Ces nkawd txawm ua ob tug ntsej muag dub nciab mus dhau plaws rau puag tom qub qab, ces peb nyuam qhuav mus txog kiag rau nram hav xwb, thiaj li ua rau me ntxhais Nkauj Suab Cua zaum ntua thiab mob npaum li ntawd xwb. Mas yeej yuav tsum yog ob niam txiv cov laus ntawd lawm xwb ntag. Es me tub, puas muaj lwm lub tswv yim ntes kom tau ob niam txiv cov laus ntawd los? Nuj Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Txiv ntxawm thiab niam ntxawm, yog li ntawd yuav tsum yog ob niam txiv cov laus ntawd lawm xwb. Vim yog hais tias cov khawv koob zab ntawm no mas yuav tsum yog ib tug laus neeg uas nws yeej ib txwm coj dab los ua ntu zus lawm ntag. Tiam sis txhob poob siab txhob txhawj, kuv kuj tsis tau xav hais tias peb yuav rov qab paub kom tau txoj kev ntsim siab li cas. Qhov zoo tshaj ces yog peb rov qab pab thiab cawm tau me ntxhais Nkauj Suab Cua lawm xwb, qhov no yog qhov zoo heev li lawm. Txhob poob siab, yog hais tias tus neeg ntawd lub siab tsis ncaj plawv tsis ncees, lub ntuj daim av niam nkauj hnub txiv nrhau hli yuav tsum raug txim rau nws xwb xwb li os. Ib hnub twg tom ntej nws yeej yuav tau ev nws txoj kev khaum, yuav tau ris nws txoj kev npam xwb xwb li mas txiv ntxawm thiab niam ntxawm. Lawv txawm sib sib tham tas li no xwb, ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas, yuav tuaj mus ntes ob niam txiv cov laus ntawd li cas hlo thiab. Vim yog hais tias tsis paub hais tias xyov ob niam txiv cov laus ntawd twb mus rau txoj ncua kab txoj ncua kev twg, thiab tsis tas li ntawd los Nuj Toog thiaj li txeeb nkawd ob txiv tub, yeej tsis pub leej twg yuav tuaj mus ntes ob niam txiv cov laus ntawd hlo li thiab. Qhov uas Nuj Toog tsis kom lawv mus ntes, ces Nuj Toog yeej paub zoo hais tias yog hais tias Nuj Toog rov qab tso cov dab ntawd rov qab mus, ces tus neeg uas tso cov dab tuaj tom Nkauj Suab Cua no yuav tsum ntsib lub hnyav xwb xwb li lawm. Ho ob niam txiv laus ntawd nyuam qhuav muab txuj ke mus dhau plaws ntawm Nuj Toog lawv lub zos tsis tau deb npaum li cas ib ncua kev hla dhau ob lub dawm rau pem sab nraum ub xwb. Ces Nuj Toog twb los mus rho tau nws cov dab, muab nws cov dab tua li ntawd, cov dab twb rov qab khiav los mus raws tus yawm txiv cov laus ntawd lawm. Thaum cov dab rov qab los mus txog ces twb ua rau cov dab tsis paub nyob. Tus yawm txiv cov laus ntawd cov dab thiaj rov qab los mus tom tus yawm txiv cov laus. Ces ua cas nkawd txawm nyuam qhuav taug taug kev xwb, tam sim no xa tib teg tus yawm txiv cov laus ntawd taub hau diam daws ntag, rov qab xa ob teg tom qab ntxiv xwb ces ua cas ua xa ua tus yawm txiv cov laus ntawd nrig npau ntsos, rhuav quav nris rau puag nram kwj ha lawm. Tus niam pog laus maj mam nkag nkag mus khaws txog tib pliag zoj xwb ces ua cas tus yawm txiv cov laus mus ob lub qhov muag dub nciab, qhov ncauj ncauj mas xiav lus lawm xwb, tes taw teb mas nrhav ris tib txuj txhav qhov txhav qhi, tshee ib me chim zoj xwb, ces ua cas txawm ua rau tus yawm txiv cov laus ntawd tuag kiag lawm. Ces tsuas tshuav tus niam pog laus laus ntawd lawm xwb. Thaum tus leej txiv tuag ces twb yuav tsaus ntuj kiag ntawd lawm thiab. Ces txawm ua rau tus yawm txiv tus niam pog laus laus ntawd tsis pom qab yuav ua li cas, yus nyob los tsis tau luag. Tus niam pog laus ntawd thiaj li muab txub kev taug kev rov qab los txog rau pem saum kev no. Ces txawm muab txub kev taug kev yuav rov qab los rau puag tom Nuj Toog lawv zos, rov qab los thov txoj kev pab no ntag. Tej zaum nws paub hais tias, tej zaum mas Nuj Toog lawv tsis tau paub hais tias nkawd ob niam txiv no txawj dab, es tso dab tom lawv tus ntxhais, ces thiaj li rov qab tso cov dab tuaj mus tom tus txiv tuag lawm xwb. Nws xav hais tias nws tseem yuav rov qab los mus dag tau lawv no. Ces xyov ua cas thaum nws taug kev los txog rau ib nrab ke xwb ces lub ntuj twb pib tsaus ntuj, nyob rau ncua yam kab txoj yam kev no los muaj muaj tsov kawg nkaus li thiab. Nws txawm taug kev tib leeg los xwb, ces yam ib tag hmo ntawd txawm cia li pom tib tug tsis txov txaij nraug kha qhov muag nraj rhuv, cuam ya pem qaum kev los mus mos yos, ces txawm muab tus niam tais pog laus pog co no muab luag ploj ntais rau puag nram kwj ha lawm thiab. Thiaj li ua rau ob niam txiv cov laus no tau txais nkawd txoj kev khaum, tau ev nkawd txoj kev npam. Nkawd tsis yog hais tias tso dab thawj thawj zog rau Nkauj Suab Cua xwb, tiam sis ob niam txiv cov laus no mas yeej hom keev tso dab tom luag tej me ntxhais tej tub tej ki los ua ntau zus coob leej ntau tus lawm. Lawv tsis yuav, lawv thiaj li muab laij tawm khiav hauv zej hauv zos tuaj xwb. Lawv tuaj mus txog rau lub zej lub zos twg, pom leej twg tej ntxhais tej tub zoo nkauj zoo nraug ces nkawd yeej tso dab tom li. Yog hais tias cov tsis muaj txuj muaj ci es pab daws tsis tau ces yeej kawg tuag li lawm xwb. Lawv mus pom tej tub tej ntxhais rau ncua yav kab tog yav kev zoo nkauj zoo nraug mas ua rau nkawd khib khib li, ces nkawd yeej tso dab tom ua ntu li ntawd los. Txawm yog hais tias phem thiab lim hiam li no, nkawd daim ntaub daim ntawv thawj thiab los ua txij ua nkawm, thiab tsis muaj ib tug me nyuam yuav tuaj yeem los mus yog nkawd tus me nyuam nyob rau hauv nkawd lub neej li, es nkawd thiaj li tsis muaj ib tug tub ib tug ki los laus nkoos li ntawd. Los txog kiag rau hnub uas nkawd tau ev nkawd txoj kev khaum thiab tau ris nkawd txoj kev npam li ntawd ntag. Twb dhau qhov teeb meem no los mus tau rau ob peb hnub tom qab lawm, ces nyob los muaj ib hnub, hnub no Nuj Toog nrog rau Nuj Toog leej niam leej txiv uas yog Lij Xeeb thiab Nkauj Coj Mis, thiab Nuj Toog tus muam Nkauj Kub Ci, lawv cov niam txiv tub txawm muab txuj kev taug kev mus rau puag tom teb. Lawv txawm mus luaj luaj teb ib me chim zoj thaum yav tav su ntawd lawm. Yog li no lawv txawm los mus nkaum tshav nkaum ntxoo, es tos noj su ib pliag zoj kom ntxoov ntxoo zog tso, kom tsis tshua kub pes tsawg lawm, lawv mam rov qab mus luaj teb dua. Yog li no thaum lawv tab tom los mus ua su, ces Nkauj Kub Ci nrog rau Nkauj Kub Ci leej niam uas yog Nkauj Coj Mis nkawd ob niam txiv tub tab tom ua su, ho los mus so nkaum ntxoo. Yog li ntawm Nuj Toog leej txiv, ces nws txawm nqa cov niag txuas coj los mus hov. Nuj Toog txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas hnub no lam tshav ntuj nrig tau kho siab khuav li no, ho hnov tej suab kab suab nas suab noog quaj nrho nroob puag tim tej ncov nqaj roob ncov tsua tuaj. Nuj Toog txawm xav zoj hais tias ua cas tshuav ib txij li thaum hais tias Nuj Toog pom tus ntxhais hluas nkauj Hmoob hnav txiv zam dawb paug nyob rau puag saum ncov nqaj roob tsua sai ntawd tag xwb. Ces yuav ua rau Nuj Toog thiaj muab tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawd lub ntsej lub muag coj los xav txog txhua txhua lub sij hawm li. Thaum Nuj Toog xav txog Nkauj Ntxawm li no, ces txawm ua rau Nuj Toog kho kho siab heev. Nuj Toog thiaj li tau nqa nws rab qeej coj los rau pem nram hav paus ntoo. Ces Nuj Toog txawm hais rau Nuj Toog leej niam hais tias, Kuv niam, yog hais tias Muam Nkauj Kub Ci neb tseem ua su ces neb yuav tau su siav neb mam li hu kuv, es kuv mus tshuab qeej ua si puag nram hav paus ntoo nrad lawm. Ua li os me tub, wb nyuam qhuav pib ua su no xwb ces tseem tshav kub kub li, kav tsij so ib chim zog, kom ntxoov ntxoo ho ntaug zog zog duab tshav kub ho ntaug me ntsis, es peb mam li ua luaj teb dua. Nuj Toog txawm nqa nws rab qeej coj mus rau puag nram hav paus ntoo, mas lub hav paus ntoo ntawd yog ib tsob ntoo ntxov ntxoo tas zog, nyob rau hav paus ntxov ntxoo. Nyob rau lub hav paus hauv los kuj yog hais tias do do kawg nkaus li thiab, ces txawm muaj ob peb lub pob zeb dawb paug nyob rau hauv. Zaum ntawm lub hav paus ntoo ntawd ntsia mus rau pem tim tej vos hav tej mas nuam laj lug xwb, kho siab heev li. Ces Nuj Toog txawm muab Nuj Toog rab qeej coj los tshuab nrov nkoov zis. Ua cas Nuj Toog nyuam qhuav tshuab tib pliag zoj xwb, Nkauj Ntxawm nyob rau pem qaum ntuj teb kuj tsis paub hais tias yog ua li cas, Nuj Toog lub suab qeej muaj kuab npaum li cas, tuaj yeem nrov mus txog rau qaum ntuj teb, ces txawm ua rau Nkauj Ntxawm nyob rau puag qaum ntuj teb, ua cas txawm hnov ib lub suab qeej nrov ploj lub loog. Tiam sis tsuas yog hais tias Nkauj Ntxawm tib leeg xwb thiaj li hnov txog Nuj Toog lub suab qeej. Nkauj Ntxawm tej viv ncaus los yog hais tias huab tais qaum ntuj yeej tsis muaj leej twg yuav hnov txog li, tsuas yog hais tias Nkauj Ntxawm tib leeg thiaj li hnov xwb. Nkauj Ntxawm txawm mloog mloog ab ua cas lub suab qeej nrov ploj lub loog no ntshe yog Nuj Toog lub suab qeej pob. Ua cas Nuj Toog txawm rov qab tshuab qeej ua tau rau kuv kho siab zoo li no, ces ua rau kuv yuav tsis paub nyob li. Nkauj Ntxawm mloog mloog los ua cas Nuj Toog pheej tshuab qeej tas zog, ces txawm ua rau Nkauj Ntxawm kho kho siab tsis paub nyob. Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab txuj kev taug kev mus txog rau pem tom rooj ntug, ces Nkauj Ntxawm thiaj li yees tshis lub cev muaj zam lub cev ntab ntsuj, ua ib tug noog yaj yuam dawb, ya yuj li plhaws ntis les los rau yaj ceeb teb, thiaj los mus raws mloog seb lub suab qeej ntawd rau qhov twg tuaj ho puas yog Nuj Toog lub suab qeej no. Txhua txhua lwm leej lwm tus lub suab qeej lawv tshuab, mas Nkauj Ntxawm nyob rau puag qaum ntuj teb yeej tsis hnov, tiam sis ua cas Nuj Toog lub suab qeej tshuab no ces Nkauj Ntxawm ho yuav hnov, ua rau Nkauj Ntxawm kho siab zis, nplooj siab nplooj ntsws yuj li plho, tsis paub nyob tag nrho. Nkauj Ntxawm thiaj li yuj li plhaws los rau yaj ceeb teb. Nkauj Ntxawm mam ntsia ua cas pom ib tug hluas nraug Hmoob zaum tib pob ntawm ib lub qab ntoo, suab qeej nrov nkoov zis kho siab khuav xwb. Ces Nkauj Ntxawm txawm los mus tsaws ntua rau pem qub qab, yees tshis lub cev muaj zam yog ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj tas zog plaub hau ntxhee yees hnav ib ce zam dawb paug, ntsia ntsoov tuaj mus rau Nuj Toog, tiam sis nyob rau pem Nuj Toog qub qab lawm, Nuj Toog twb yeej tsis paub li hais tias sij hawm twb nyoog tam sim no, ces tus hluas nkauj Hmoob uas Nuj Toog ua hnub ua hmo xav txog twb nyob tsis deb tsis ze ntawm Nuj Toog ib sab ntawd lawm xwb. Nuj Toog txawm tshuab tshuab qeej ib pliag zog ces ua cas txawm hnov ib lub suab ntxhais hluas nkauj Hmoob hu nrov nkuav pem qub qab, hais rau Nuj Toog hais tias, Ab, Hmoob neej roog tus zoo, koj puas yog Nuj Toog os? Ua cas koj yuav mus txawj tshuab qeej thauj kho siab luaj li na? Txawm ua rau Nuj Toog hnov rheev, ces Nuj Toog txawm nres zog tsis tshuab qeej lawm. Nuj Toog thiaj li sawv tsees xam tsuag tsuag ob peb cag puag ncig, ua li cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob hnav ib ce zam dawb paug zoo nkauj ntxiag, sawv ntseg ntsees pem Nuj Toog ib sab. Nuj Toog mam tig los mus ntsia ua cas ho yog Nkauj Ntxawm, yog tus uas Nuj Toog tau ntsib pem saum ncov nqaj roob tsua saib uas muaj ib lub pas dej ntshiab si puag saud xwb. Yog tus hluas nkauj Hmoob uas nyob rawv ntawm Nuj Toog lub ntsej muag ua hnub ua hmo xav txog ntag, ua hnub ua hmo tshua. Nuj Toog thiaj li tsa ncauj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Ub, yog koj dua los sav Nkauj Ntxawm, ua cas koj ho tuaj txog ntawm koj thiab? Nkauj Ntxawm thiaj li tso peb khuab rau nram hav, ces Nkauj Ntxawm txawm hais rau Nuj Toog txuas ntxiv hais tias, Ab Nuj Toog, twb yog hais tias kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj mus rau puag nraum teb no, tiam sis peb tuaj txog rau puag tim dawm tid es kuv hnov koj lub suab qeej nrov ploj lub loog kho siab khuav, ua rau kuv tsis paub nyob tsis qab siab yuav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv li lub luag qoob luag loo, es kuv thiaj li muab xub kev taug kev los txog rau ntawm no xwb os. Ab, Nkauj Ntxawm, puas muaj tiag li koj hais na? Es nej daim teb ho nyob rau qhov twg? Ces Nkauj Ntxawm tsis pom qab yuav ua li cas, Nkauj Ntxawm txawm taw tes rau pem ces lub niag ncov nqaj roob tid xwb, puag tid mas hav zoov hav tsuag ntag li yawg. Nkauj Ntxawm thiaj li hais txuas ntxiv rau Nuj Toog hais tias, Peb daim teb nyob rau pem tim lub ncov qaj roob tsaus tsaus tid os Nuj Toog. Ab Nuj Toog, tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas, ua cas thaum kuv hnov koj lub suab qeej li ko, es nim ua rau kuv kho siab khuav, nplooj siab nplooj ntsws yuj li tshav, tsis pom qab yuav nyob tag nrho li. Xav taug kev tsawv tuaj kom nyob ze ze koj thiab pom koj lawm xwb thiab Nuj Toog. Nkauj Ntxawm, puas muaj tiag li koj hais? Twb yog hais tias qhov kuv los mus tshuaj qeej li no, ces yog hais tias suav ib txij li thaum hais tias kuv pom koj thawj thawj zaug nyob rau puag saum ncov qaj roob tsua sai, dhau li ntawd los mus ces txawm ua rau kuv ua hnub ua hmo xav ntsoov txog koj lub ntsej muag luag ntxhi, ua rau kuv kho kho lub siab tsis pom qab yuav ua zaj twg. Kuv thiaj li muab lub suab qeej coj los mus tshuaj daim txoj kev kho siab thiab xav txog koj xwb os. Thaum Nuj Toog hais li no, ces txawm ua rau Nkauj Ntxawm luag ntxhi thiab zoo siab heev li. Nkauj Ntxawm thiaj li txawm hais rau Nuj Toog txuas ntxiv hais tias, Ab Nuj Toog, koj puas kam los zaum ze ze koj es los mloog koj lub suab qeej no los? Tau kawg los mas Nkauj Ntxawm, cia li tsam hais tias koj tsis xav los nyob ze ib tug neeg nus Hmoob zoo li kuv tus ntawm no xwb. Tsis ua li cas li, koj puas paub hais tias thaum twg kuv hnov koj lub suab qeej kuv xav xav ze ze koj, mloog koj lub suab qeej thiab nrog koj txuas lus xwb os. Thaum Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd sib tham ob peb lo li no, ces Nkauj Ntxawm txawm txav los ze zog, thiab rov qab los nrog Nuj Toog zaum ua ke ntawm ob lub pob zeb tig ntsia rau pem tim tej ncov nqaj roob, pom tej hav zoov ntsuab xiab xiab ntag li yees, pom tej paj hmab paj ntoo mas tawg daj pes vog puag tim tej ncov nqaj roob ncov tsua tuaj zoo nkauj heev li. Ib me pliag zog, ces Nuj Toog kuj ho tsis tshuab qeej lawm. Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm nkawd ho tseem sib tham luag ntxhi ntxhi. Ces thaum no Nuj Toog tus muam Nkauj Kub Ci thiab leej niam uas yog Nkauj Xyo Mim nkawd twb ua tau su siav. Me ntxhais Nkauj Kub Ci, koj mus hu koj tus nus Nuj Toog los peb noj su. Ua li kuv niam. Muam Nkauj Kub Ci thiaj li txawm tawm plaws los, tab tom yuav luag tsa suab hu xwb ces ua cas nws tseem ntsia pom tau hais tias ua cas nws tus nus Nuj Toog ho yuav mus tham lus luag ntxhi ntxhi ntsia ntsoov ntawm ib sab li ne, ho piav tes li ub li no. Ces muam Nkauj Kub Ci ntsia ntsia, ab, ua cas nus Nuj Toog yuav txawv luaj li ne, yuav nrog leej twg tham twb tsis pom leej twg li na. Thaum no ces muam Nkauj Kub Ci ntsia npaum li cas los zoo li hais tias yeej hnov nws tus nus Nuj Toog tham lus li li loo loo thiab piav tes li ub li no luag ntxhi ntxhi ntsia ntsoov ntawm ib sab. Muam Nkauj Kub Ci thiaj li hu nrov nkuav hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, neb sim tawm tuaj ntsia neb tus tub Nuj Toog saib ua cas nws txawv txawv a. Ntshe yog nws vwm lawm pob los yog nws nrog leej twg tham na, twb tsis muaj leej twg li ne. Lis Xeeb thiab Nkauj Xyo Mim nkawd mam tawm plaws tuaj, nkawd tsa qhov muag ntsia rau tom qab ntoo tod, ces ua cas muaj tseeb tiag li hais los sav. Nyob li ntawm Lis Xeeb, Lis Xeeb ntsia mas ua cas Nuj Toog piav tes zoo li tib tug ruam tib tug vwm xwb, yeej tsis pom ib tug neeg li. Nyob li ntawm Lis Xeeb thiab muam Nkauj Kub Ci nkawd ntsia yeej tsis pom dab tsi hlo li. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim ntsia mas ua cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo nkauj plaub hau ntxhee yees, nws ib ce zam dawb paug zoo nkauj heev li, zaum rawv ntawm nkawd tus me tub Nuj Toog ib sab, thiab nrog nkawd tus me tub Nuj Toog txuas lus ua ke ntag. Vim yog hais tias Nkauj Xyo Mim yav tag dhau los ntawd Nkauj Xyo Mim yeej yog ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob dab txaug, puag thaum uas tsis tau los mus yuav Lis Xeeb, mas Nkauj Xyo Mim yeej yog ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob dab ntxaug, ces thiaj li ua rau Nkauj Xyo Mim ob lub qhov muag tuaj yeem ntsia pom tau Nkauj Ntxawm uas yog tus ntxhais qaum ntuj li ntawd. Ces yog li no kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib tsoom mloog nrog rau ib tsoom tub npoj ntxhais hlub uas hmov thiab tshua, nyob li Nuj Toog thiab Nkauj Ntxawm ntu no cia kuv tus tham, ho thov muab tham coj los mus ncua tso tseg li no ua ntej xwb tso. Peb ho mam rov qab qee lub sij hawm los mus mloog koom kev lom zem nyob li ntu txuas ntxiv tom ntej lub sij hawm uas kuv tus tham npaj tau thiab tso tuaj. Ua tsaug ntau lub sij hawm muaj nqis uas nej tseem muab qee los mus koom kuv thaum pib los txog lub sij hawm thaum no thiab. Tom qab nej txhua tus mloog tag lawm, los tsuas thov kom nej tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev uas noj qab nyob zoo xwb. Es yog hais tias kuv tsoom mloog sawv daws, nej leej twg ho nyuam qhuav los pom kuv tshooj no tshiab tshiab xwb, ho tsis tau nias lub pob subscribe los yog nias tib tam nws like, lawv thov kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws ho pab nias lub pob subscribe los yog nias tib tam nws like caum peb hauv nruab dab ntub channel thiab, kom kuv tus tham los yog tus cev suab ncauj lo lus ho muaj dag muaj zog los mus nrhiav tej lub ntsiab lus lom zem zoo mloog, coj los mus tham tsim kev lom zem rau peb tau mloog laug caij lug nyoog kom lub ntuj lub hmo ho tsis txhob ntev ntev rau peb sawv daws thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau. Ces hnub no ces peb sib cog koom kev lom zem los ua tso tseg li no ua ntej xwb. Peb ho mam rov qab lub sij hawm los mus koom kev lom zem nyob li ntu txuas ntxiv tom ntej lub sij hawm uas kuv tso tuaj. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.